pala ang bunsong kapatid ng my birthday. Boss, happy birthday! Kung maul ako, boss, na nakawit ka sa edad na iyan. Pasalamat ka sa Lord. Gising yan sa imo. Kaya, happy birthday sa imo. Mahal kong tugang kahit nasa malayo ka, mahal na mahal kita. Happy birthday! More birthday. Gusto mo palang kantanta ka, boss? Gusto mo? Kantanta kayo? Birthday, boss. Sana maglawig pa kita. Pareho kita ang birthday ka. Sana maglawig pa. Mag-abot kitang 96. May papat. Dapat ba 96 ang abuton ta. Kaya kakanta ng happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Salamat, boss. Yeah, tama. Happy birthday, Lolo Boss! Ang wish ko lang po sana sa imo, sana dahil na po magparainom si Papa. Ay, sala. Sorry po. Ang wish ko pa lang, sana makabuhok ka na po. Bye-bye po. Wali. Happy birthday, Uncle Boss. Happy birthday po, Uncle Boss. I miss you na po na dakulon. Hali-hali na kita din nagkahilingan. Sana po magkahilingan po kita next year po po ko. Ang wish ko po sa imo permi na sana po tawan ka po kuning halawi ko na buhay. And sana po permi lang mo ugma ang puso ko. Again, happy birthday po, Uncle Boss. Happy birthday, Lolo Boss. Wishing you good health always. I love you so much po. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Lolo Boss! Happy birthday, Lolo Boss! Happy birthday! Sa'yo ang tinuruan! Sa'yo ang tinuruan! Happy birthday! Sana'y mamusong gumawin! Happy birthday, Lolo Boss. We love you. Ingat po palagi. Happy birthday, Lola Boss. Enjoy. Hey, Lolo Boss. Wish ko po sa imo, good health po, Permi. Ingat ka po palagi. I love you. Yeah. Ronnie, happy 70 birthday. Mini birthday. Sana arabuton ta pa ang 80. Ronnie, 76 naman ako. September 1. Maugma akong inaarabutan edad tang iyan. Sana maugma kamo dyan. Ligtas kamong buong pamilya mo tagabos sa oras. And happy sa indong gabos. Salamat. God bless you.